Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. Un dia sumamente bendishoná pa bo. Awe e título di nos deboshon ta Ora Dios Disidí. I e Palabra di Dios ta keda hañá den e buki di Santiago kapítulo uno versíkulo diesshete. Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Dios a primintí ku e ta supli tur nos nesesidatnan, tur loke ku nos tin mester. Pero tòg tin algun ku ta konfundí riba esaki. Nan ta bisa ku Dios a primintí di duna nos tur loke ku nos ke. Pero no ta esei ta loke ku Dios a bisa. Dios a bisa den e buki di Filipensenan kapítulo kuater versíkulo diesnuebe, I mi Dios lo supli tur loke ku boso tin mester segun su rikesa den gloria den Kristu Hesus. Dios no a bisa ku e lo supli tur loke ku nos ke, pero el a bisa ku e lo supli tur loke ku nos tin mester, segun su rikesa den gloria den Kristu Hesus. Dios sa eksaktamente kiko bo tin mester. Anto hopi bia bo ta pensa ku ta e kos aki bo tin mester, pero realmente no ta esei Dios ta mira ku bo tin mester. Dios so por mira bo futuro. I ta p'esei, ora ku bo ta hasi orashon pa pidi Dios pa supli pa bo nesesidatnan, Ta masha importante pa bo bisa Dios den bo orashon, Laga bo boluntat sosodé. Pasobra Dios sa mihó. Ta p'esei laga Dios disidí pa bo. Su Palabra a bisa nos awe ku tur regalo ta bini for di ariba. Tur don perfekto ta bini For di ariba i ta baha bin for di e Tata di lusnan. E ta baha bini serka nos i yega nèt den nos nesesidat, nèt den loke Dios ta mira ku nos tin mester. Nunka Dios por laga algu bai robes ora ku nos laga Dios disidí den loke ku nos tin mester, pasobra Dios sa mihó. Laga nos resa. O Tata Eterno, Bo ta un Dios ku no ta varia ni kambia. No tin ningun sombra di kambio den Bo, o Dios. Ta Bo ta e Dios ku sa perfektamente kiko kada unu di nos tin mester. O Dios, disidí pa nos awe konforme ta Bo boluntat i duna nos Tur e bon regalo i don perfekto ku ta bini for di ariba ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus. Amen.